Шкул ачисем ҫурхи канура. Тепӗр 2 уйӑхран вара вӗсемшӗн вӗренӳ ҫулӗ те вӗҫленет. Ашшӗ-амӑшӗ халех шӑпӑрлансе ӑҫта канма ярас пирки шутлать. Кун пирки пуҫ ватмалла ан пултӑр тесе Чӑваш Енре ача-пӑча канӑвне йӗркелекенсен форум иртрӗ. Унта ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ, вожатӑйсем, вӗрентекенсем тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пухӑнчӗҫ. 100 000 ытла ача кӑҫал пур шайри лагерьте канма пултарӗ. Унта пуш уйӑхӗн вӗҫӗнченех ҫырӑнма пулать. Малтанах сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ, йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьери ачасене путевка параҫҫӗ. Республика хыснинчен кӑҫал ачасем валли кану вырӑнӗсем йӗркелеме 470 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку ӗҫре хӑрушсӑрлӑх енчен йӗркеллӗ тивӗҫтересси чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Форума хутшӑнакансем Чӑваш Енри лагерьсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Максим Сергеев ҫуллахи канӑва Ҫӗрпӳ районӗнчи «Звездный» лагерьте ачасемпе ирттерме хӑнӑхнӑ. Иртнӗ ҫул тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн ӑна Тав хучӗпе чысларӗҫ. Кашни ҫул пирӗн пата килеҫҫӗ нумай ачасем пӗтӗм Чӑваш Республикинчен. Эпир вӗсем валли интереслӗ мероприятисем, вӑйӑсем ирттеретпӗр. Светлана Щербакован 2 ывӑл. Вӗсем кашни ҫулах лагерьсене канма каяҫҫӗ. Ачисем канса савӑнни ҫеҫ мар, вӑхӑта усӑллӑ ирттерни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпир кашни ҫул ачасене лагере яратпӑр канма. Пирӗн лагерьсем пурте лайӑх. Ман шутпа, лагерьте ачасем канаҫҫӗ, выляҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Лагерьсен кун йӗркине кӑҫал та тӗрлӗ енлӗ аталанма пулӑшакан вӗренӳ программи кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.